Ech loossen d'Dier grouss op. Jimmy, du wäers awer elo net wierklech hei anzéien? Bon, da meng du dat alt. Awer dat iergendengem net geet, dee ka jo plënneren. Ojee, wat soen d'Leit? Nee, déi Gespréicher am Duerf. Carole, zënter wéini gi mir zwee dann eppes op Gespréicher? D'Haaptsaach ass dach, datt mir zwee zesumme sinn. Jo, schonn, awer net ënner dësen Ëmstänn. Ech hu gemengt, mir géingen ons bestueden an dann zesumme wunne goen an onst eegent Haus. Ma Carole, deen hei ass a sengem eegenen Haus. A schéi gemütlech ass et hei nawell och. Mee elo gi mol e puer Ëmännerungen hei gemaach. Sou. A wat méchs de elo mat eiser Bom? Déi gëtt elo getosch. Awer net géint dat Déngen do. Ha, da fro mol däi Bop, ob deen och där Meenung ass. So, dat huet awer guer net vill un. Carole, pak dech! Dat ass en Nu, en deiert Bild vun engem berühmte Moler. Wann s de mengs, da pass alt op, dass d'Joffer sech net erkaalt, wa meng Mamm kënnt. Jee, jee, jee. A wat hues dann do matbruecht? En Ierfstéck. Sou. Ei. Ech gesinn, 't fält der awer net schwéier, dech hei anzeliewen. Nö, grad a guer net. Oh du. Ei. Endlech kann ech Revanche um Fritz huelen. Oh, elo bezuelt dee mol Léiergeld. An da kucke mer mol, ob en de Bak nach ëmmer esou grouss opräisst. Mä wéi interessant, dat hätt ech ni geduecht. So, geet et da mam Geliichts? Vu dir steet awer näischt hei am Buch. An iwwerhaapt, wien huet dech dann hei erageschleeft? Lo flitts du mol direkt hei eraus. Hey, cool, Aalen! Net dass mer nach hei e Schlag hues. E Schlag? Well ech gleewen, deen eenzegen deen hei e Schlag kritt, dat bass du, an dat zwar ee voll op d'Nues. So, dat wier jo dohin. Dat géing ech awer nach gär gesinn. Ma da pass emol op, Männchen. Papp Jimmy, nee! Ah sou, du stells do elo nach géint mech? Nee, Papp. Aha, da bass de also géint mech? Nee, Jimmy, oh jee. Mamm! Meng Jong, e blär dach net, du looss deng Mamm dach nëmme wou s'ass. Mamm! Mamm! A wat ass dann hei? Lues, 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 Madame, net datt hei nach en Ongléck geschitt. Dat huet eng Waff. Mamm, maach lues, dat ass dach de Jimmy. Jimmy? Lo so nach, dat wär dee Jimmy. Jo, Mamm, 't ass dee Jimmy, deen s du mengs. Oh nee, deen neien Hausmeeschter. Genee, deen neien Hausmeeschter. Ee Moment, so, do so mol ee mir, wat hei lass ass, soe mer. Majo, Papp, dat, dat ass den Här Mayer, eisen neien Hausmeeschter a mäi Frënd. Jo, an dee wunnt vun haut u bei eis. Jo, jo, hei, dat stëmmt alles, Fritz. Ech konnt et bal net gleewen, wéi den Här Paschtouer mir et erzielt huet. Dat do gëtt et dach net! Nimools! Ha, ech gi bei den Mieterschutz! Tjo, dann deet mer leed, mee da musst der raus. Souzesoen wegen Eigennutz. Dir wësst jo, datt ech keen eegent Haus hunn a gezwonge sinn, hei eranzezéien. Majo, Kätt, da komm, pak d'Wallis. Da berouegt Iech emol, 't gëtt bestëmmt nach eng aner Léisung. Bestëmmt. Hei an deem groussen Haus wäert dach en Zëmmer fir mech fräi sinn. Ah, sou mengs du dat, Mensch. A wa méiglech och nach beim Carole dobannen, he? Awer net mat mir, Här Mayer. Jo, dann deet mer leed, mee da musst der raus. Oh, Fritz, hei, dann iwwerlee iers de schwätz. Kuck, den Här Mayer, hie kënnt jo op d'Mansard. Hä, maach datt mir eis net herno nach do erëmfannen. Jimmy, du wäers si awer net op d'Mansard leeën? Mee dat misst ech mer awer mol nach gutt iwwerleeën. Ënnerstéi dech, wann s de dat mëss, si mer gescheete Leit. Oh, hei, Kätt, komm mir ginn op d'Mans. Gewass, mir gi schonn eens. Haaptsaach ass, datt mir net op de Kapp reent. Ah, ma léif Jong, hei, à propos Reen, et ass e Lach am Daach, ne? An 't ass och nach iergendeppes un der Heizung, dat misst dann Hei, och dass emol ass eng gutt, Kéier. Fritz, hal op, dat kanns deem alles herno nach soen. An du, Carole, géi du lo mol mam Här Meyer uewenop an da weis de mol, wou hee sech kann etabléieren. Ma da komm, Jimmy, huel däi Sak an da gi mer. Moment, wann ee mat deem do hei am Haus iergendwou higeet, da sinn ech a soss keen. Nëmme keen Trabbel. Also mir ass et egal, wie mat mir eropgeet, Haaptsaach ass, mir ginn. An op wat wäerts de? Oh, ech sinn normalerweis gewinnt, datt ee mir d'Wallis dréit. Ah sou, da gëff alt mol e bësse Gas, ier ee dech mam Fouss bei d'Moschterlach hält. So, Kätt, a wat hues de hei mat denger Mamm gemaach? Herrgottchen, nee! A wou ass meng Mamm? Déi ass getosch ginn. Déi läit do virun der Dier. Et gëtt héich Zäit, datt dat Haus hei mol méi e modernen Touch kritt. Mä léiwe Jong, wann déi net erëm direkt do in de Hänke kënnt, wou déi houng, dann touchen ech dir eng! An iwwerhaapt, wat ass dat Leiten da fir eppes? Dat ass en Ierfstéck vu menger gudder Tatta, an dat bleift elo alles esou, wéi et hei ass, an domat basta! Ah sou, dat hei wäert dann e Bild si vun denger gudder Tatta. Papp, Mamm, da gitt Dir och emol. Mir hänken d'Bomm dono nees nei op. Iwwer dat Bett, jo. Wat? Egal wouhinner, awer net duer. So, wéi ass et dann elo? Gi mer oder waarde mer op den nächsten Zuch? Gi mer, da gi mer net. Gëss de elo nach frech? Da komm, du Hippiesfossil vun 1968. Ech schécke mäi Bild nach Iech. Oh mei Carole, a wat gëtt dat doten nach mat deenen? Dat froen ech mech och. Zwee haarder Käpp beieneen, do kënnt selten eppes Gudds dobäi raus. Ma wat soll dann do erauskommen? Wou näischt dran ass, kann och näischt erauskommen. Oh nee, net schonn nees. Wee soll dat do da sinn? Hei, hei, Madame Stiff an eis Suss. Mëttes, Kätt. Sou, Kätt. Mëttes. Stëmmt dat, wat mir ze Ouere kruten? Jo, zu Oueren. Also, wann Dir mir sot, wat soll stëmmen, da soen ech Iech och, ob et stëmmt. Maja, weess de. Also, weess de. Bei Jesus, so du dach och mol eppes! Weess de, och du weess scho vu wat dass mer schwätzen. Also ech verstinn hei kee Wuert. Ass dat hei een neit Rätselspill? Ma nee, mir schwätze vun déi Affär. 't ass gutt, Mamm, si hunn d'Fléi héieren néitschen. Stell dech dach net esou domm, et geet ëm deen Typ do. Maja, anscheinend wier lo déi versoffene Maya säit zu eppes komm. Jo, deen huet anscheinend eng grouss Ierfschaft gemeet. Aha, ech mengen ech gi besser, net dass d'Tatta soss nach de Fuedem verléiert. Jo, Carole, géi kach eis emol eng gutt Taass Kaffi. Maach der wéinst eis keen Ëmstänn, gell? Awer wann s de drop häls, also ech sinn ëmmer bereet eng Affer ze bréngen. Oh, wann s du eppes opféiers, Louis! 't huet nach ni eng Taass Kaffi een ëmbruecht. An du, Carole, stéi mol op an da gees de denger. Méchs de wat deng Mamm gesot huet, maach eis mol eng Taass Kaffi. Ass gutt, ech ginn. Sou, wou wor ech lo stoe bliwwen? Also, also eis ass zu Ouere komm, datt dem Maya säi Jimmy hei erageplënnert wär. Jo, dee géing elo anscheinend hei wunnen. Abee jo, d'Noriichte ginn awer schnell hei am Duerf ronderëm. Ma wat sollte mir da maachen? Hien ass nu mol hei deen neien Hausmeeschter a sou séier konnte mir och net eraus. Et geet eis och näischt un, gell? Well wéi mir well an der Epicerie gesot hunn, et ass net an der Rei, du verstees jo eis Suergen, Carole an de Jimmy hei ënnert engem Daach an do wou seng Famill sou bekannt ass. Nee, Kätt, mir si schockéiert. Jo, an dofir sinn ech och hei. Wéi soss? Bass du och schockéiert? Ma hei, da kanns dech berouegen, den Här Meyer wunnt hei uewen um Späicher, an de Fritz, dee wäert schonn oppassen, datt d'Kierch hei am Duerf bleift. Hoho, jiddefalls geet dat mir net duer. Ech hunn eisem Pier scho gesot, ech géing eng Weilchen heihinner kommen, fir opzepassen, datt dee Jimmy net op domm Gedanke kënnt. Ma maach der keng Aarbecht, mir gi schonn eens mat deem. Papperlapapp, dat hei bleift hei! Genee, well dat hu mir bei d'Fraen a Mammen och decidéiert. Nee, Kätt, stell der vir, herno gëtt nach domm geschwat. Bon, voilà. De Pier an ech, du weess jo, mir halen op eng wäiss Hochzäit. Vu mir aus, hei, da kanns du och op d'Mansa op déi zweet Kummer, da kanns de vun do aus och nach een A op dee Jimmy halen. Ok, da ginn ech mech installéieren. Oh, Kätt, wat ass mat eiser Mamm geschitt? Ma kuck mol gutt, just dat ass guer net eis Mamm, dat ass em Maya seng Tatta. Oh. Genee wéi ech sot, e gelunge Famill, déi Maya. Oh mei, oh mei. Oh, a wéi ech gesinn, hues de dech moderniséiert. Ma nee, hei, dat ass och esou en Ierfstéck vum Maya senger Tatta. Huh, deen hat jo och kee Goût. Mä lo wou s weess, dat d'Sus hei bleift, sinn ech méi berouegt. Oh, da sinn ech awer frou. Hei, wou ass den Tatta Sus? Oh, déi, déi ass lo grad op mat hire Wallissen. Mat de Wallissen? Majo, déi hu mer och elo gelueden, souzesoen als Anstandsdammen. Genee. Huch. Sou Kätt, lo wou ech méi berouegt sinn, kann ech der et jo soen, ech sinn och nach aus engem anere Grond hei. Tatsächlech? Hm. Du weess jo, datt ech de Moien hei war, an ech war e wéineg agemellt. Mä dunn ass hei am Haus eppes passéiert. Nee, Kätt, ech fille mech wéi e Fësch am Waasser. Mat enger klenger Ausnam. An déi wär? Ma ech hunn en onheemleche Péng am verlängerte Réck. Oh, hei, dat ass bestëmmt vun deenen haarde Still hei, vun deene kréien ech de Réck och esou wéi. Oh, jo, dat kéint sinn. Also, mäi léift Kätt, wann deen elo hei druewen eng Stereorsanlag opriicht, da gëtt et awer Butti. Hei, d'Madame Still huet der nees eppes zu Ouere kritt. Éischter eppes un d'Zong, Papp. Carole, bezéien dech a géi du mol no der Tatta kucken. 't ass gutt, Mamm, ech ginn. So, Fritz, hei, d'Madame Stipp ass laanscht komm fir ze froen, wat s du de Moie mat hir gemat hues. Ech? Mengs de mech? Ma wee soll ech da soss mengen? Madame Stipp, jo, ech, ech, ech sinn onschëlleg. Ma et ass jo guer näischt Schlëmmes. Hei, et ass mir soss esou gutt gewiescht an ech duecht, et kéint een dat vläicht nach eng Kéier widderhuelen, da géing ech och nach gutt schlofen. Dat ass kee Problem. Kätt, wou ass mäi Buch? Ma wat weess ech, wou däi Buch ass? Kuck selwer derno. Hei, mengs de, ech hätt soss näischt hei am Haus ze dinn, wéi ze kucken, datt et hir all géing gutt goen? Oh mei, lo ass hatt jalous ginn. Dat ass normal, si huet jo och soss näischt ze dinn. zu eis kommen. Fir d'éischt d'Ambiance schafen. Kommt, Madame Stein. Kuckt mech emol déif an d'Aen. Matzen am Gesiicht. Schufti, Schufti, Mufti, Mufti, deng Ae falen zou. Du gëss elo roueg. Ech ziele bis 3 rondrëm de Bräi, da bass de entschlof. An du kriss deng Strof. Non di Kass. Fir all däi Beschass! Ja. Formidabel! Sou, du al Tut! Do kanns de do sëtzen, bis de schwäerz gëss, an du mëss de nach just dat, wat ech wëll. Oh, Freck, wien ass da lo? Bonjour Monsieur, sinn ech hei bei Bierewaasser? Jo sécher, firwat wär et dann? Bonjour Madame Bierewaasser. Moment, dat ass net meng Fra. Oh, a ween ass dat dann? Dat ass déi beschassen Nopesch vu vis-à-vis. Abee jo, bonjour Madame Beschass. Also, pass op, si ass e bësse lues. Mee sot mir elo mol, firwat der Dir iwwerhaapt komm sidd. Majo, ech komme vun der Invalidekeess, fir Iech eng Matdeelung ze maachen. Ah sou, ass meng Rent rëm opgebessert ginn? Nee, leider am Géigendeel. No deem neie Spuerprogramm kréien all déi Invaliderentner, déi net esou vill hunn, wéi déi Invaliderentner, déi méi hunn, eppes manner. An an anere Wierder heescht dat, Dir musst Iech leider Är Rent ewechhuelen. Abee, Wéi sidd der, datt ech manner hu wéi déi, déi méi hunn? Majo, ech. Ech si beoptraagt ginn, eng Kontroll duerchzeféieren an een Entschloss ze faassen an, no dem geneeë Studéiere vun Ärem Dossier, alles op der Beruffung op de Paragraph 456 vun de Gesetz vun 1802, Alinéa 56-7, Säit 122, an no der neier Regelung no dem Gesetz vun 1926, No dem groussherzoglechen Erlooss iwwert d'Regelung vun den Invaliderenten sinn ech zur Konklusioun komm, Iech Är Rent ewechzehuelen. Abee jo, ech aarmen Hond, ech. Also ech schwätzen och net, mir ass dat elo ganz egal. Mä sot der emol, déi soll roueg sinn, et gëtt jo eng Regelung, datt Är Rent gëtt behalen. Ma dat ass emol d'Kaz aus dem Sak. Wat sot Dir? Ech versti kee Wuert, soulaang déi do kreescht deet. Dir sollt se aus dem Sak loossen, déi Kaz! Hei, dir mécht manner wéi eng Kaz. Ee Gléck, datt näischt vun engem Sténkdéier gesot, wee weess, wat se da gemaach hätt. Madame Stipp, sidd roueg a lauschtert no. Abee jo, déi do déi fonnt ech nawell gutt. Dat dat Rezept do, dat misst een nawell kennen, well wa meng Fra billt, déi kritt se net zou. Ah, ech hätt mer, 't ass gutt, dass du lo komm bass. Hei, deen do ass vun der Invalidekeess, an deen huet e ganze Koup nei Gesetzer matbruecht, déi sinn all gemaach, fir mir meng Rent ewechzehuelen. Schwätz du mol mat deem, so deem, datt ech näischt kënnt schaffen. Ech? Ma wat soll ech dann dozou soen? An iwwerhaapt, wie sidd Dir dann? Mäin Numm ass Nuss, Henri Nuss, vun der Invalidekeess, menges Zeechens Kontroller. Also, da kontrolléiert Dir also d'Rentner? Genee. An no dem geneeë Studium vun Ärem Mann sengem Dossier, alles op de Paragraph 456. Oh, nee, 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 pardon, dat hu mer schonn héieren. D'Kaz sot du deem einfach, datt ech näischt ka schaffen, a fäerdeg. Jo, jo, also Här Nuss, do huet hien awer Recht, heihin ass et nach esouguer ze schwaarz. Keller sichen ze goen. Also dat stëmmt. Ech aremt Schwäin. Här Bierer, wat haalt der op, dem Brehm säin Tierleben hei opzehielen? Déi do, déi mécht ee jo verréckt! Madame Stipp, sidd roueg. Abee jo, du hues déi awer gutt am Grëff. Sou, a lo zum Thema, Här Bierewaasser. Stellt Iech mol dohin an haalt Är zwee Hänn virun Iech. Dat geet awer schlecht. Majo do. Also Här Dokter, passt op, dat do, dat geet iwwerhaapt net. Hm, ech gesinn. A wat geet nach net? A wann ech dat do wëll maachen, dat geet iwwerhaapt net. A wann ech esou man, dat kraakt esou onheemlech an dat geet guer net. A fir de Rescht, do musst Der meng Fra froen. Abee jo, da sidd Dir jo schéi gepaakt. Sot, a wat schreift Dir dann alles esou do? Ech maache meng Aarbecht, net Iert. An mech hält kee fir blöd, well dat sinn ech vum selwen. An ech hu genuch hei gesinn. Ha, dat do net maachen, ha, dat hei net maachen, mee mech mécht mir esou bal keen un. Ei, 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 Fritz, du hëll et lo nach just däin neien Hobby do, däi Buch do. Wéi mengs de dat? Majo, d'Hypnos, Fritz. Ah! Sot, Här Nuss, Dir hätt jo eigentlech gäre gewosst, wéi Der dat géift maache fir Är Fra roueg ze kréien. Hajo, dat wär eng fei Saach. Majo, da passt op, ech weisen Iech dat elo. Dréit Iech emol e bëssen hei zu mir heihinner. Ah, sou. An da kuckt Der mech ganz déif an d'An. Schufti, Schufti, Mufti, Mufti, du bass elo midd. Wéi blöd, dat si mir Beamten ëmmer. Dir musst awer och stëllhalen, Här Noss. Nuss, Madame. Ma dann ass jo elo egal. Musse mer eben nach eng Kéier probéieren. Moment. Kuck mech déif an d'Aen. Schufti, Schufti, Mufti, Mufti, du mengs du wiers um Büro. Kuck mech elo déif an d'Aen. Du gëss elo midd. An elo? Oh mei, wat ginn ech elo sou midd. So, Keck. Wat maache mir elo mat deenen zwee? Ech weess et och net. Lo kucke mer mol fir d'éischt, wat déi do geschriwwen hunn. Ma dat brauchs jo guer net ze kucken, dat kann ech der scho sou soen. De Bierewaasser muss schaffe goen. Genee. Vu wouhier weess du dat dann? Ma dat hunn ech deem dote gläich ofgesinn. Ah, da kritt deen d'Zopp awer elo mol gehéiereg versatzt. Wéi? A wat hues de wëlles, Fritz? Jo, mat deem lo weess ech nach net, mee fir d'éischt muss d'Stipps emol hei eraus. Weess de wat? Du hiefs se elo op an ech renn se mam Fouss hannebäi, fir datt se erwächt. Ech, ech hiewen se op. Ma, ma déi ass mir vill ze schwéier. Kätt, du weess jo, datt ech de Réck am Kompott hunn, he? Oder Kompott am Réck, egal wéi. An iwwerhaapt, wien, wien ass hei den Hypnotiseur? Du oder ech? Oh, nee, du ale Lidderhanes, der Jeeër. Maja. Oh, oh Freck! Maach virun, déi ass mir ze schwéier! Jee, ass et der bal! Oh nee, nee, ech packe se net méi! Oh merde! A wat maa mer elo? So, a wat hues du mat där gemaach? Déi réiert sech net méi! Ah, se riicht! Kätt, wou ass mäi Buch? Oh nee, lo komme mir an de Prisong. Du mat dengen Torfschkeeten do. Freck lo eng. Wat ass da lo? Wat steet dann do? Ma jo, ma halt se mol! Jo, hei steet, Wenn Sie eine Person zum zweiten Mal hypnotisieren, kann es vorkommen, dass die Person nicht mehr ins Diesseits zurückkommt. Es wird darauf aufmerksam gemacht, dass die hypnotisierte Person für längere Zeit in Trance bleibt, wenn man die Kenntnisse des effektiven Aufwachens nicht besitzt. Abee jo, an dann. So, so, hei, da kuck mol hannert deem Buch, do gëtt dach bestëmmt eng Erklärung dozou, wéi dat geet. Jo, also. Jo, merci. Jo, jo, ech wosst dat. Oh, Freck. Da lauschter mol. Wenn Ihnen das Unglück des zweiten Aufwachens passiert ist, empfehlen wir Ihnen unverzüglich, Band 2 zu kaufen. Oh! Awer sich lo emol en Eemer mat Waasser, lo gëtt déi aner Method probéiert. Allez! Dat gëtt lo näischt, duerfir ass keng Zäit méi. Komm, mir schleefen an d'Kichen. Oh nee! So, a wat et geschitt lo mat him do? Oh, mir ass dat egal, dee muss seng Meenung iwwer Ursprung an Ännerung. An där Zäit kanns de mol deng al Kichen hei mat dir ausprobéieren. Hallo, ass hei iergendeen? Bonjour Monsieur, mäin Numm ass Vannius, Paschtouer, an Dir sidd den Här? Ah sou, Dir musst mech net antworten. Bestëmmt erëm iergendee van deene Fräidenker. Ha! A wat ass dat doten dann? Dee Leibhaftege un dem Auer war dee Retro Satanas. Sou, mech kriss de net, du Satansbrot. Do verstinn ech och firwat dat deen esou ewech ass. Hallo, Meeschter, de Satan ass fort. Här Paschtouer, Dir schon nees? Bonjour, Här Bierewasser. Majo, ech wollt emol kucke kommen, ob d'Kierch nach am Duerf wier. Ob d'Kierch nach am Duerf? Dat gesitt Dir awer net hei, da misst Der bal erof op d'Plaz. Neen, dat ass jo nëmmen bildlech gemengt, ne Diert. Neen, ech sinn eigentlech hei, fir Eech matzedeelen, datt ech net bereet sinn, Är Duechter Carole an de Kierch ze bestueden. Wisou net? Majo, Dir verstitt jo. Nee, ech versti guer net. Majo, et ass well si lo hei zesummen ass mat hire Frënn, souzesoen ënnert engem Daach, jo, an villäicht souguer an eng an dat selwecht Zëmmer. An Dir wësst jo, wa Männlein a Weiblein an dat selwechten Zëmmer sinn, dann. Jo, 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 da gëtt et Kinderlein an esou weider, ne? Dir sot et, Här Bierewasser, Dir sot et. Jo, an den Däiwel, deen ass jo bekanntlech iwwerall verstoppt, ne Diert? Jo, passt op, datt en Iech net bäisst. A wat hutt Der iwwerhaapt do mat der Tatta gemaach? Majo, ech hunn mech erlaabt, déi gutt Fra ze bekleeden, net Dir, net datt se nach de Schnapp kritt. Jo, also Dir braucht do net sou laang ze kucken. Ech suerge schonn derfir, datt hei am Haus alles am Lot bleift. Leet Dir Äre Kapp a Rou. Ma dann, da sinn ech jo zefridden, well Dir wësst jo, ech muss op mäin Scheefercher oppassen. Dir huet keng Idee, wéi séier datt sou eng Schoofchen entlaf ass. An dann. Also mat deene Schof, dat ass jo sou eng Saach, Här Paschtouer, ne? Mee bekanntlech gëtt et jo och där Schwaarzer. Genee, an dofir sinn ech da jo do an halen d'Trapp zesummen. Sou, an elo wier ech doch well interesséiert, ween deen sympatheschen jonke Mënsch hei wier. Dat do? Majo, also, hutt Dir deen net erkannt? Ma neen, ween ass dat dann? Majo, dat ass. Dat ass e berühmten Tenor. En Tenor, Dir verstitt jo, ein Chantenor. Jo, jo, ech verstinn, mee ech hunn den Här awer net erkannt. Wéi ass dann dem Här Kammersänger säin Numm? Säin Numm? Säin Numm? Ha, mä hei, deen heescht Plazenta Domino. Jo, awer ob deen elo an de Kummere séngt, dat weess ech net. Ok, jo, an wat mécht heen dann do hei bei Eech, wann ech froen däerf? Dat war eisem Kätt seng Iddi. Hee soll nämlech bei eisem Carole op der Hochzäit d'Mass sangen. Oh, wat eng wonnerbar Iddi! Da sinn ech awer zefridden. A wat séngt dee gudden Här dann esou? Mo wat séngt deen dann esou? Hei, maja, deen ass jo berühmt ginn mat deem Lidd Auf in den Kampf Trocadero, ne? Jo, hei, sang Trocadero! Auf in den Kampf Trocadero, Siegesgruß steht er die Brust. 't ass scho gutt. An déi mengt, déi kéint den Ave Maria sangen. Den Ave Maria? Also Här Paschtouer, dee séngt deen op engem Aar Spaass. Bieden Iech, Här Bierbas, mee iwwerhaapt, ech muss lo goen, 't ass noch Beicht. Menge wier ech. Do géing ech Eech och mol erëm eng Kéier gär gesinn. Jo, jo, dat ass schonn an der Rei, Här Paschtouer, mee dat geet net. An firwat net? Majo, wësst Der, ech si jo ganz schwéier kranke Mann an den Dokter huet mir den de Wäirauch verbueden. Abee jo. Majo dann, da ginn ech elo. A sot den Här Domino, e soll nach fläisseg üben, net iert? Dat maachen ech, jo, jo, Här Paschtouer. A leet Dir Äre Kapp a Rou, ech passe schonn op, datt hei alles an den Uerg bleift, net? Jo. Ass gutt, da ginn ech lo no de Rest vu menger Trapp kucken. Au revoir. Au revoir. Oh mei Fritz, deen alen Trick geet net. D'Stipps ass well zoppnaass. So, a wat war hei erëm fir e Spektakel? Oh, ma den Här Paschtouer war hei, ne? En, e wollt no der Kierch kucke kommen. Ech hunn zu em gesot, dat wier do ënnen op der Plaz. Mee wat hunn ech deem hei gekraacht? Ech hunn zu him gesot, hie wier e berühmten Tenor. Ma hues du se dann net, Jang? Du kanns den Här Paschtouer dach net esou beléien. Oh, ma Kat, ech hunn dee jo net belutt. Hei, dank menge Fäegkeeten hält dee sech jo elo fir e Sänger. An hei, dee ka souguer den Ave Maria sangen. Hei, sang Ave Maria! Ave, Ave, Maria, gratia a plena. T'ass gutt, gesäis de! Abee jo, an dat do huet dir dem Manerus gegleeft. A ma sécher, deen ass jo mat duerch jiddwerengem erzielen, groussen berühmten Tenor géif bei eisem Carlo Bass sangen op der Hochzäit. Ma bass du keen Hammel? A wéi sti mir da lo do, wann déi net séngt? Wann déi net sinn, a bis dohin ass dach nach laang. An dee Jimmy do, dee kann nach laang waarden, well eist Carole, dat kritt en anstännege Jong. An iwwerhaapt looss der mol eng afalen, wat mer elo mat deem Nuss do maachen. Ech? Ech soll mer eng afale loossen? Ma du bass dach de Guru hei am Haus. Ech sinn de Guru? Da weis mer elo mäi Buch. Oh. Hei, hei steet en. Ech kann zu deem soen, e soll d'Nei Bréck erofsprangen, da si mer dee gutt lass. awer net a meng Kichen, well do ass alles zoppnaass. Ei, da komm mir setzen an de Cabinet, do fënnt keen. Do sëtzt jo gutt. Aha, alles roueg. So, a wat ass da mat mengem Bild geschitt? Du weess jo, wéi et ass, si sinn net un d'Konscht gewinnt. So, Carole, wann ech dech nach wollt froen, so, wie war dann do dee Geescht, deen aus där anerer Mass erausgeluusst huet? Dat ass d'Tatta Sus. Si passt sécher op, dass de dech net iers a bei mäi Papp an d'Schlofzëmmer gees. Du mengs wuel bäi dech. So, an elo pak mol un. Ech hunn dir jo gesot, hei gëtt alles ëmgebaut. Komm, pak un. Ass dat da wierklech néideg? Ah jo, hei meng Waasserpäif, déi muss richteg an Evidenz gesat ginn. Pak d'Canapé un. Jo, wou sëtze mer de Canapé dann? E bësse méi eriwwer. Ginn déi net bal? Nach e bësschen. Sëtzen awer elo sou, dass mäi Papp gutt dru kënnt, ha? Ah! Sou steet e gutt. A komm, sëtz dech mol bäi mech. Ah! So Männi, dat do geet awer net hei an an iwwerhaapt hief du dech emol. Carole, wéi kanns de nëmmen? Hei nëmme keng Panik, ech wollt just kucken, ob de Canapé gutt giff stoen. Sou Carole, a lo zum Dësch, komm, paak un! Hei, deen Dësch, dee bleift stoen! Carole, paak un! Fritz, da maach eppes! Wat soll ech da maachen? Carole, looss deen Dësch do! Carole, pak deen Dësch un, allez, hëpp! So, lauschter mol, du Virstadrocker do, hä? Dat do ass mäin Dësch an deen hunn ech heihinne gesat an dee bleift do stoen, wou e steet. Fritz, pass dach op op däi Cholestirol! Wat huet mäi Cholestirol da lo mat deem Dësch do ze dinn? So, an iwwerhaapt, wou mer scho beim Dësch sinn, elo gëtt emol rengen Dësch hei gemaach. Wat hues du do? Ei, uh. Gesäis de, Carole, wat huet der elo gemaach mat dengem Papp? Hei, elo ass deen um Enn. Dajee, ech sot der jo, dass mäi Papp dat net verdréit. Ha, da lo ass Honn enn, e paakt sech d'Häerz un. An den Dësch, dee muss awer stoe bleiwen. Jee, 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 komm, Carole, mir ginn. Ier mir hei de Kolli platzt. Gesäis de Kat, deen Trick fonctionnéiert nach. Sou, elo gi mer emol no der Stipps kucken. So, a wat man mer da mam Nuss? Looss dee roueg um Dëppe sëtzen, dee fënnt jo keen. Oh, wat muss ech sangen? Oh, oh, pardon. Maat virun, ech muss sangen. O sole mio. Also elo geet et duer. Probier mol eng Kéier. O mio sole, o sole mio, stanotte a te. O sole mio, o mio sole, stanotte a te. O mio sole. Roueg, roueg! Grad mierk. Kätt, komm mol eran. Wat ass da lo nees? Hei huet deen Nuss mat an d'Kichen hei, well d'Kätt, d'Sus huet e gesinn. An d'Kichen? Net op eng Kichen, ech wëll op eng Bühn! Oh sole mio, oh mio sole, oh sole Mäi Gott, wat e Gedeessems dat do hei. Allez, oh sole mio, oh sole mio. Wéi, Fritz? Dat war ech. Oh, ech sinn nach laang net esou blöd, wéi ech ausgesinn. Ech hat deem eng versprach, da kriss du déi. Sus, du iers dech. Hei, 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 hei. Huel mol ein. Bleib mol stoen. Schufti, Schufti, Sus, oh Sus. Gëfteg. De Pir huet dat och scho probéiert, 't ass näischt ginn. Sus, de Pir, dee kennt näischt. Dat géing ech awer elo gär gesinn. Denk emol dobaussen un de bloen Himmel an da kucks de mech emol déif an d'Aen. Ganz déif an d'Aen. Schufti, Schufti, Mufti, Mufti, du gëss elo midd a schléifs hei an der Stuff. Ech si wierklech midd. Do brauchs och net ze schlofen. Fritz, a wat hues de lo nees gemaach? Mee wat sollt ech da man? Dat wollt du just schonn d'Haushalterei eran an. A wou gi mer da lo mat där? Also a menger Kichen ass keng Plaz méi. Oh nee, wat gëtt dat doten? Wou gi mer da lo mat där? Weess wien dass, da geet erëm dohi wou et hierkomm ass. Allez, komm, an de Grapp. Allez, Fouss. Sou, hä? Wat ass dat do e Gedeesels? Kätt, stéi mol op, ech muss iwwerleeën. Jo, an? Dann iwwerlee. Du weess, datt ech am Stoen net iwwerleeë kann. Ech muss do an eng aner Lag. Oh nee, Fritz, wat ass dat awer schued, dass du net als Fra op d'Welt koums. Wisou? Ma stell der mol vir, wat häss du ee Geld do verdéngt, de ganzen Dag an horizontaler Lag. Nee, wat hätt dat do gefluppt.